obecnie za bardzo staram się też na co dzień nie myśleć. Staram się zajmować właśnie bardziej moimi pasjami, spotykaniem z przyjaciółmi, taką zwykłą codziennością, ale na początku same to była dla mnie bardzo dobra lekcja cierpliwości właśnie i wytrwałości. Takie błahe problemy nagle przestawały istnieć, nad wszystkim już można było się dłużej zastanowić i za to akurat jestem wdzięczna w tym temacie, bo teraz łatwiej mi też podejmować różne decyzje. Obecnie to raczej żyję codziennością, a nie chorobą. To nigdy nie pójdzie w niepamięć, natomiast nie rozmawiamy na co dzień na temat przeszłości. Oczywiście pada codziennie pytanie, jak się czujesz? No bo ja nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała każdego dnia, jak do dziecka dzwonię, jak się dzisiaj czuję. Ale to nie jest, to jest takie standardowe pytanie, a nie wchodzimy głęboko, nie rozkminiamy, co się może wydarzyć, co się mogło wydarzyć, co się wydarzyło. Nie, raczej żyjemy dniem dzisiejszym i cieszymy się, jak jest wszystko dobrze danego dnia. My zawsze byłyśmy z mamą przyjaciółkami. Już od najmłodszych lat pamiętam, że my zawsze byłyśmy ze sobą blisko i nie było takiej właśnie granicy, jakiejś bariery mama-córka, tylko zawsze ja wiedziałam, że mogę na mamie polegać. Jak coś trzeba było pomóc, to mama też mogła na mnie polegać, więc zawsze to była taka współpraca. Tak. Myślę, że i po mamie, i po tacie mogę powiedzieć spokojnie, że mam taką jakby determinację i chęć dążenia do własnych celi, do spełniania marzeń. To jest dla mnie bardzo ważne. I myślę, że to i moja mama, i tato oboje to mają. Jeśli chodzi o moje pasje i codzienność, to gotować bardzo lubię, od zawsze. I czy piec, czy gotować, na co dzień uwielbiam. Pierogi, wszyscy kochają twoje pierogi. Ona tak ulepi ciasto, cieniutkie jest takie i najlepsze, nie ma lepszego. Ale chyba taką moimi dwiema największymi pasjami jest Japonia, a drugim to makijaż, głównie artystyczny. I na to poświęcam bardzo dużo czasu na co dzień, żeby się szkolić i rozwijać w tym coraz dalej. A tak to poza tym studiuję jeszcze. To chyba tyle.